Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans le 14 Zilyet 2019. Dan bilten tanto, i annan premye delegasyon Sesel ki pe al partisip dan 10yenm Zwe de Zil Moris, zot in kit pei ozordi e zot in byen arive. Nouvo resers ki siport nominasyon propriyete Grand Police konman en landrwa avek labote natirel eksepsyonnel i ganny prezante avek manm piblik. Lakantite touris ki'n vin Sesel depi Zanvye ziska Zen sa lannen in sirpas performans lannen pase. E aletranze, Sekreter Zeneral Nasyon Zini, Antonio Guterres, in lans lapel pour solidarite enternasyonal letan in vizit landrwa Mozanbik ki'n ganny afekte par en siklonn pli boner sa lannen. Bann detay aprezan. Premye delegasyon atlet Seselwa ki pou partisip dan 10yenm Zwe de Zil in kit pei ozordi. Sa i bann nazer ek bann ki fer spor lo delo. Zot in al familyariz zot avek kondisyon delo ek letan, tandis ki bann zwer foutbol lekip Sesel, zot, zot pou premye an aksyon dan sa zwe. Zot pou zwenn lekip Moris Zedi le 18 Zilyet. An tou, 60 dimoun i form parti premye delegasyon Sesel pou kit pei ozordi pour 10yenm Zwe de Zil Moris. Pour lekip foutbol Sesel, zot premye pou an aksyon Zedi le 18, zot zwenn Moris. Nou, nou pe al pran sa konpetisyon, en konpetisyon serye. Vi ki nou premye match ek Moris, e definitivman nou bezwen ganny sa game. E pour nou kapab konnen what come next, e si nou pas premye game, mon krwar rezilta pou dir pour li menm. Pour bann nazer, zot in al abitye zot avek tanperatir delo dan basen naze Moris. Last time I only managed to get silver and bronze medals, so this time hopefully I'm hoping to achieve a gold medal. And yeah, I'm trying to medal in all of my events and we'll see how that goes. Yeah. Sa Zwe de Zil, mon war mon ase oke, mon pou fer li, mon pou met en meday lor pour Sesel, selman mon pou fer laviktwar pour Sesel. Lot spor ki'n bezwen al tat delo Moris i bann spor lo delo. La zot bezwen al teste en pti pe kapasite divan avek kouran. Lantrennman in en pe slow. Nou'n fer en training camp Portugal pour 3 semenn ki fek pase. Me selman, menm sa, ler nou'n al Portugal, nou'n train antre nou menm. Nou pa'n ganny okenn sparring partner ouswa, menm sa, son content, sa coaching, ti en pti pe basic. Dezyenm delegasyon Sesel kot 10yenm Zwe de Zil Moris i ekspekte kit pei sa Merkredi. Mon war zot pe sourir. Savedir mon krwar dimoun in fini antre dan sa mood. E sa mood konpetisyon, se sa ki nou bezwen. E letan ou antre avek en lespri pozitiv, pozitivite i fer en gran diferans dan spor. E ou menm Georges ou konnen. Si ou konmans, ou pa ankor arive, ou konmans rod leskiz, konnen. La, nou'n fini prepare. Preparasyon in fini fer. La prezan se antre dan mod konpetisyon. E mon kontan parey ou pe dir, tou bann manrmay in byen abiye dan zot lekipman ki nou'n aste. E mon krwar tou dimoun pe look forward pour al donn mye ki zot kapab Moris. Resers ki fek konplete i prouve ki Grand Police i en landrwa ki tre ris an term biodiversite e merit ganny tou proteksyon anba lalwa. Letid in fer par Marine Conservation Society of Seychelles. Rezilta resers ti ganny prezante avek manm piblik pandan en rankont yer apremidi. Sa rezilta i siport rasyonal akoz ki propriyete Grand Police i merit ganny proteze a tou pri. Rankont ti fer dan sant kominoter Takamaka, i ti organize par Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima an kolaborasyon avek Marine Conservation Society of Seychelles. I annan prensipalman de morso later ki an kestyon e ki pe ganny nominen konman landrwa avek labote natirel eksepsyonnel, gran morso later sorti depi lo montanny ziska lakot, e sa i osi enkli lanmar. En morso sa later ti'n menm ganny vann avek en lakonpannyen, Lumington Investments, e plan sete pour fer devlopman lotel dan sa landrwa. Nou a rapel ki sa ti fer lev en kantite deba, en group ti menm formen pour fer kanpanny pour ki sa landrwa i ganny proteze, e plizyer mil dimoun ti siny petisyon pour egzize ki gouvernman i anpes okenn devlopman dan sa landrwa. An 2017, Gouvernman ti fer lanons ki i krwar ki sa propriyete i devret ganny konsidere anba proteksyon. E once ki gouvernman ti pronons lo sa, swivan lobzeksyon kominote, piblik an zeneral an relasyon avek sa devlopman ki ti pou ganny fer, ler nou ti pe fer EIA process. Donk, minister ansanm avek MCSS e osi i annan lasosyasyon Grand Police ki ti'n mobilize ler zot ti pe prepar sa ka pour met devan Prezidan sa bann letan. Nou'n konmans travay lo en plan daksyon, kot nou ti agree ki nou pou travay lo en progranm resers, si ou le, pour build sa case, pour zistifye akoz Grand Police i bezwen proteksyon. Se zisteman rezilta sa resers ki ti ganny prezante pandan rankont yer apremidi. Resers in finanse par lorganizasyon global Critical Ecosystem Partnership Fund. Miss Rabia Summers, ki responsab proze resers Grand Police, i dir ki i annan 12 mwan depi ki zot lo teren, e dir ki sa landrwa i tre ris an term biodiversite, ki labita pour plizyer lespes plant e osi zannimo, plant ki tre rar, parmi bwa kafou trwa fey e osi lalyann zasmen. We've traveled throughout the area and seen what kind of endemic and native and valuable plants and animal species there are. High up on the glacis is where there is intact natural vegetation. As we've said, the wetland is, in the area, it's the last remaining intact watershed on Mahé, apart from Anse Major in the Morne Seychellois National Park. This is the only one that's unprotected and that's as extensive as it is. It's also, the Grand Police Beach is the most important nesting beach for green turtles on Mahé, and to a lesser extent also hawksbill turtles, as well as a range of other birds and terrapins that occupy the area. Pandan sa rankont, manm piblik ti kapab konn plis lo plan lo ki mannyer sa landrwa pou ganny zere si gouvernman i aksepte nominasyon Grand Police konman en landrwa avek labote natirel eksepsyonnel. And I'm the vice chairperson of Grand Police Citizens Initiative. Right. Today, your proposed business plan summary to submit to Cabinet is approved by us. When they sold it, Ti annan plizyer kestyon lo ki pou arive prezan, lefet ki sa landrwa i ankor en propriyete prive, sirtou si propriyeter pa aksepte pour rann sa propriyete. Gouvernman i annan plizyer opsyon negosyasyon ki kapab fer. I kapab antre dan laranzman co-management avek sa propriyeter, ouswa si propriyeter i deside antye propriyete, donn en proteksyon, i al en pe pli byen. Apre, i annan bann diferan opsyon, i annan opsyon konpansasyon ki gouvernman i kapab propoze avek propriyeter, konpansasyon finansyel. Apre, i annan opsyon esanz later. So, i annan plizyer opsyon anba bann lalwa later ki annan ki gouvernman i kapab ale. Dernyen opsyon, byensir, legalman, opsyon en pti pe pli ekstrenm, i byensir akizisyon later compulsory, ki anba lalwa, gouvernman i kapab fer. Ti osi annan plizyer rekomandasyon. In Seychelles as a whole, we are in a mess. We keep signing all kind of document. Then we bring it to the people. Please, could you tell the government, including the National Assembly representative, before any decision concerning our sovereignty and the environment of this country, come to the people first. Because we are the one that will put you people there in an office to protect us, to decide what the country, don't just go and mess it around, then bring it to us. Rezilta resers, osi byen ki rapor rankont konsiltativ, pou ganny prezante avek Kabinet pour laprouvasyon. In annan en logmantasyon 9% dan lakantite touris ki'n vizit Sesel depi Zanvye ziska Zen sa lannen, konpare avek menm peryod lannen pase. Mwan Zen, kot labitid i annan mwens touris, in fer vreman byen sa lannen, avek en pe plis ki 25,000 touris. STB in dekrir sa konman en rekord. Depi Zanvye ziska Zen sa lannen, in annan 187,108 touris ki'n vin Sesel. Sa i en logmantasyon 9% konpare avek menm peryod letan lannen pase, kot ti annan 172 099 touris. Zis pour mwan Zen tousel, 25 761 touris in debark isi. Sef Egzekitif STB, Madanm Sherine Francis, i dir ki sa rezilta in sirpas zot lekspektasyon. Pour nou, nou war li i tre satisfezan akoz Zen i en mwan ki pli dir. Ki pli dir an term larive touris, i annan Me ek Zen. Par kont, Me ti en pti pe ba, nou ti ganny apepre 22 000 viziter. Me selman Zen ki normalman i en mwan ki pli difisil, nou'n kapab fer 25 000. Madanm Francis i dir ki sa rezilta i reflekte en travay kolektif ansanm avek tou lazans. Me ti annan posibilite pour fer pli byen si selman bann lotel ti servi stratezi apropriye e fer marketing boner. Enn bann feedback ki nou'n gannyen avek nou bann partner deor, se ki lotel, zot konnen pour dir sa bann mwan i mwan ki normalman nou devret pli cautious, ki mannyer nou stratezi, nou devret cautious konbyen nou pe vann nou lasanm, akoz i en mwan ki delika li menm li. E nou'n war pour dir i annan en kantite lotel ki pa'n bes zot pri pandan sa bann letan pour kapab atrakte kliyantel. E ler mon dir zot pa'n bes zot pri, par egzanp, i bann letan kot zis pour prepar ou, ou devret prepar bann ki ou apel bann special packages, special offer. E normalman sa, ou pa fer li de mwan avan Zen. Ou fer li byen boner komansman lannen, ou met ou rate dan market pour dir, depi komansman lannen, menm Desanm, Novanm, akoz i annan Eropeen ki konmans bookte dan sa bann peryod letan. Bann touris i konplent ki destinasyon Sesel i ser, me i annan lotel ki zot ganny apepre 50% touris ki kontinyelman retournen. Alors, ki mannyer Sesel pe performen konpare ek lezot zil dan larezyon? Pour nou, si nou konpar nou, nou 9% konpare ek Moris, nou pou dir nou pe bokou pli byen performen ki zot. Maldiv i diferan. Maldiv, zis lannen pase, i annan apepre en ventenn lotel ki'n ouver. E sa lannen osi, i annan en pe ki'n ouver, i annan ankor ki schedule to open. E nou pa pou kapab vreman konpar nou lekor avek Maldiv dan lesans ki sa pri ki zot pe vann en vakans, ou pa kapab konpar avek Sesel ditou. I bokou bon marse pour le moman la, bann rates ki zot annan. Maldiv, i vreman, son target i mass tourism. E sa i pa vreman en stratezi pour nou. Tourizm i pilye lekonomi. E dapre bann estimasyon Labank Santral, pandan peryod Zanvye ziska Me sa lannen, sa lendistri in fer en kontribisyon 3.5 bilyon roupi dan lekonomi, konpare ek menm peryod letan lannen pase ki ti 3.3 bilyon roupi. Lepap François pe demann bann kretyen pour sorti dan konfor legliz e anmenn sipor e parol Bondye kot bann ki pe soufer, bann ki'n ganny rezete e bann ki'n perdi lespwar. Se dan sa fason ki Per Eamon Mulcahy, en pret sorti Manchester, Langleter, in dekrir fason ki Lepap François i vwar misyon legliz. Per Eamon ti pe koz pandan en konferans kot Domus, Katedral Immaculée Conception, lo pontifika oubyen vizyon Lepap François. La phrase préférée du pape François pour expliquer l'Église, c'est quoi ? Una chiesa in uscita. Une église qui sort, en sortie. Dan son pontifika ki ti pibliye le 29 Novanm 2013, Lepap François i demann bann kretyen pour mars ansanm avek lezot krwayans, aksepte fason fer oubyen fason viv lezot e ekout bann ki kritik larelizyon katolik. E pour fer sa, Lepap i dir ki bann kretyen, sirtou bann dirizan dan legliz, fodre sorti dan konfor legliz e debout an solidarite avek bann ki'n perdi lespwar, bann pov e bann ki pe soufer. Alors, on a besoin du courage de prendre le risque, ce parrêsie, cette audacité de quitter nos zones de confort, de quitter nos zones de confort et aller vers les périphéries existentielles. Lo kote Sesel, Monsenyer Denivier i dir ki bann parwas pe deza travay avek bann dimoun pli vilnerab dan kominote. Sa i atraver bann diferan group e lorganizasyon relizye ki zot annan. Dan sak parwas, i annan en group Caritas ki pe atantif bann bezwen bann dimoun ki pli vilnerab, ki pli pov. Epi nou'n konmans en pti sant ki apel Sant d'Accueil de la Rosière pour ed bann droger. E sa mon krwar li tre, tre enportan e nou pe kontinyen. Par egzanp, Sainte Elisabeth. E nou annan touzour trwa fwaye pour bann zanfan ki annan difikilte dan zot fanmir, e Minister Zafer Sosyal i anvoy sa bann zanfan dan nou bann fwaye, e osi, byensir, o President's Village. Se sa en pe dan lespri Lepap François ki al ver leksteryer, ver le periferi. Symboliquement, est-ce que nos églises sont ouvertes ? Ça veut dire inclusif, ouvert à tous et à toutes. Est-ce qu'il y a un accueil pour tous ? Vizyon Lepap i osi pour vwar en legliz ki enkli tou kous popilasyon, sirtou bann group minorite, tel ki bann omoseksyel e bann dimoun ki'n sanz zot seks pour nonm enn de. L'Église n'a pas une mission. L'Église n'a pas de mission. L'Église est mission. Mais ça, c'est faux. L'Église n'a pas une mission. Mission a l'Église. Réfléchissez. Mes amis, la mission précède l'Église. La missiologie avance, devance sur l'ecclésiologie. C'est la mission qui a l'Église, n'est-ce pas ? Et l'Église, c'est qui ? L'Église, c'est nous. Per Herman i dekrir pontifika Lepap François konman sa model ki tou legliz kretyen atraver lemonn i sipoze pe swiv. Lapolis in raporte ki en zonm 63 an ki reste Mont Buxton pou pas ankour demen Lendi, kot i ekspekte ganny sarze pour seksyelman abiz trwa zanfan aze 8 an, 7 an e 4 an. Lapolis in dir dan en kominike ki se manman sa bann zanfan ki ti raport sa ka avek lapolis Merkredi, e sa sispe ki trouv granpapa sonnyen sa bann zanfan ti ganny arete yer. Lapolis pe osi fer lanket dan en lot ka separe ki ti raporte Beau Vallon Vandredi, sa ti avan yer apremidi. Dapre lapolis, dan sa lensidan, en madanm ki trouv granmanman en pti fiy 8 an e ki reste Nouvelle Vallée ti raporte ki de zonm ti'n menas son pti zanfan avek en lot pti fiy avek kouto anviron 1 semenn pase, kot laboutik o Beau Vallon. Touzour dapre sa rapor, sa de zonm ti'n atrap sa pti fiy e pe demann li pour swiv zot, pour fors zot pour donn larzan ki ti annan avek zot. Sa fiy ti reziste e se la ki zot ti servi kouto pour fer zot per. En madanm ki ti pe temwanny sa lensidan ti kriy avek sa de zonm e sa de fiy ti ganny sans taye. Lapolis i dir ki sa de fiy pa'n ganny okenn dimal fizik e zot pa'n viktim okenn aksyon seksyel. Sa de zonm ki enplike dan sa lensidan, enn 24 an e lot 22 an, ti ganny arete menm zour, sa ti Vandredi avan yer, e zot ti ganny large yer lo serten kondisyon. Zot pou raport kot lapolis demen Lendi pour lezot formalite. Dapre lapolis, sa de zanfan ti'n vin devan apre en rankont avek zot school counsellor ki ti pe koz lo sa size. E vizavi sa bann konsern, bann ka labi seksyel oubyen lesey pour seksyelman abiz bann madanm, kot dimoun enkoni pe antre dan lakaz pour vole ou fer aksyon endesan, lapolis in raporte ki napa nouvo ka ki'n ganny raporte ziska prezan, e ki ant le 21 ziska le 27 Zen, zot ti rikord senk sa bann ka. Parmi sa senk rapor, plis ka sispe pa'n bezwen kas lakaz viktim pour antre, vi ki laport ou lafnet ti ouver ou pouse. Lakonpannyen lasirans SACOS in prezant pri avek trwa madanm ki'n sanse dan en promosyon spesyal ki ti'n organize pour son bann kliyan ki'n aste en lasirans vwayaz ant le 15 Avril ek le 30 Zen sa lannen. Dan prezantasyon pri ki ti fer yer, headquarters sa lakonpannyen, L'Esplanade, Manmzel Winnie Nourrice ti resevwar Star Prize, en tiket ale-retour Bangkok, Thailand, ki'n sponsor par Sri Lankan Airlines ek SACOS. Lezot pri ki'n sponsor par lezot partner SACOS ti en sware pour de lo bed and breakfast kot lotel Avani Sesel. Sa de pri in ranporte par Madanm Jacqueline Stedmeyer e Manmzel Marie-Antoinette Rose. SACOS i dir ki in satisfe avek reaksyon piblik anver lasirans vwayaz pandan sa dernyen 2 mwan edmi. Mon santi mon kontan, be an plis ki sa, mon en pti pe soke akoz mon pa'n ekspekte sa. Menm kanmenm, Miss Melissa ti'n call mwan, dir mwan mon'n ganny en pri. Mon pa ti ekspekte sa premye pri. Anyway, mon kontan, anefe. Mon'n war ki'n arive dan lepase, mon annan en relatives ki ti'n al aletranze, ki pa ti pran en life insurance, e ti ariv li en problenm kot i ti bezwen pe pey en kantite larzan akoz i ti'n malad. Me mon'n war sa nesesite prezan pour mwan, mon osi pran li. Akoz ou vwar i annan benefis ladan. Ou benefisye si ou perdi ou bagaz, ou ganny okenn maler kot ou'n ale. Se sa akoz mon ti deside pour pran. Pli boner pandan lasemenn, lakonpannyen lasirans Harry Savy osi ti prezant pri avek ganyan son dezyenm lotri apele Win Big, ki sa lakonpannyen i dir i annan pour bi montre son lapresyasyon pour son bann kliyan ki i dir i valorize. Tou kliyan sa lakonpannyen ki aste en polisi lasirans konpreansiv i kalifye pour sa enn lotri. Sa dimoun sanse pour sa lotri sa lannen ti Msye Gregory Albert ki'n ranport en loto nef model Hyundai Ioniq Hybrid. I ti ganny son pri dan en seremoni ki ti fer kot Maison Marengo, Domaine Val de Près, Au Cap. E ler mon'n aprann sa nouvel, came as a big surprise, 'cause I was not even aware that ki ti annan sa draw ki pe arive. And then when I got the details, I had to ask a couple of times because I'm not the kind to be the lucky type. From what I understand, there was thousands of people in there. So to be that one number that came out, out of all of it, I feel very privileged. And I'm very honored to have been the big winner this year. And I know there's plenty of other people out there that would have liked to win as well, and I wish them the best of luck for the next year. Hopefully they will get it. And I think it's a very good initiative on behalf of HSI to do that, to give back a bit to their clientele, because comprehensive insurance doesn't come cheap. And at the same time, if you have a chance to get a car out of it, I think it is a way to thank back the clientele. E avan al pli lwen, mon le sinyal ou ki apre nouvel enternasyonal, nou pou annan en reportaz lo konsernan Msye David Filore, en vedet dan lanmizik Sesel, ki'n selebre son 70 an mwan pase e ki ti annan en spektak an son loner. Sa pour taler, apre nouvel enternasyonal. Me pour le moman, bann relasyon franko-seselwaz ti ganny onore alokazyon selebrasyon Lazournen Nasyonal Franse le 14 Zilyet, ki ti ganny komemore atraver en resepsyon kot lotel Avani yer swar. Prezidan Danny Faure, Minis Dezinyen Madanm Marc-Suzy Mondon, plizyer lezot minis, Speaker e lezot manm Lasanble Nasyonal, reprezantan zidisyer, manm kor diplomatik e kominote Franse Sesel ti parmi bann envite kot sa resepsyon. De madanm Seselwaz, Ruby De Silva e Marie-May Confiance, in osi ganny dekorasyon gouvernman Franse pour sa lokazyon. Nou a rapel ki lafet nasyonal Franse, ki osi koni konman Lazournen La Bastille, i ozordi le 14 Zilyet. Selebrasyon lafet nasyonal Franse i en lokazyon kot tradisyonnelman gouvernman Franse atraver son anbasader Sesel e osi reprezantan gouvernman Sesel i komann bann bon relasyon bilateral ki egziste ant Lafrans ek Sesel e osi renouvle zot bann langazman pour lavenir. Yer swar, anbasader Lionel Majesté Larouille in osi retras en pe listwar Larevolisyon Fransez. Certes, avec un jour d'avance sur le calendrier, pour ne pas obérer demain le jour du Seigneur qui lui appartient, les Français célèbrent ce qui nous unit, ce goût absolu de l'indépendance que l'on appelle liberté. Cette ambition de donner à chacun sa chance qu'on appelle égalité. Cette détermination à ne laisser personne au bord du chemin que l'on appelle fraternité. Oui, la France veut être un pays fier de ses valeurs, tourné vers l'avenir, sans oublier son passé la richesse de ses épreuves et ses épreuves de son passé au sein d'une Europe unie. Sa lannen, anbasader Franse in anons plizyer lenvitasyon ki Prezidan Macron in fer pour Prezidan Danny Faure dan bann forum enternasyonal ki pou fer sa lannen e osi lannen prosenn. Se Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, ki ti pran laparol de lapar gouvernman Sesel. Ces relations que nous considérons très excellentes puisent leur force, comme vous le savez, à travers une histoire commune, un partage de valeurs et un maillage culturel et humain. Nous notons l'année prochaine que nous allons marquer les 250 ans du peuplement des Seychelles, qui s'est fait, comme nous savons dans l'histoire, par des Français qui sont venus aux Seychelles. De mon point de vue, ce sont des relations confiantes et sereines, car elles ne se contentent pas du passé ou du présent, mais elles se projettent vers l'avenir dans un élan d'approfondissement permanent et de renouvellement continu. Elles s'enrichissent aujourd'hui au gré de multiples échanges à travers l'accord-cadre entre les Seychelles et La Réunion, que chacun de nous continue à nourrir et approfondir dans les domaines comme la santé, le sport, l'éducation et la formation, le tourisme et l'hôtellerie et beaucoup d'autres encore. Parey tradisyon, ti annan toast pour lasante sa bon relasyon ki egziste ant le de pei e osi pour le de prezidan. E sa lannen, de madanm ti osi a loner pour sa lokazyon. Zot in ganny dekore avek meday doner o nivo eksepsyonnel lor, sorti kot gouvernman Lafrans, sirtou kot Minis pour Travay. Dabor, Madanm Marie-May Confiance, ki osi annan sitwayennte fransez, ki'n travay pour preski 40 an kot lanbasad franse. Aktyelman, i travay konman asistan anbasader. I fer dezyenm dekorasyon ki Madanm Confiance i gannyen avek gouvernman franse. Je suis très émue et honorée de recevoir cette décoration. Je pense qu'après presque 40 ans au service du gouvernement français, je pense que c'est une bonne récompense. J'ai obtenu la nationalité française en 2007, après avoir travaillé pendant 25 ans à l'ambassade de France, et j'ai obtenu cette nationalité. Je suis binationale, seychelloise et française. Comme on m'a toujours dit, Marie-May, tu es toujours fidèle au poste, et c'est ça. Je suis toujours fidèle au poste pendant les presque 40 ans, j'aurai 40 ans en janvier. Madanm Ruby De Silva, li in travay kot Lalyans Fransez pour en pe plis ki 40 an e responsab sant medyatek laba. Je me sens très honorée et je n'ai pas de mots à décrire parce que ça a été une surprise pour moi. Ben, je sais que j'ai travaillé pour 40 ans plus, mais c'est devenu comme la grande surprise. Je pense que c'est la dévotion, ma loyauté au travail et toutes ces années que je suis avec Alliance Française des Seychelles. Alors, je crois que je mérite bien. E parey mon ti'n sinyal ou pli boner, nou retourn isi aprezan pour en lot size. Msye David Philoe, enn bann vedet dan lanmizik Sesel, ti selebre son laniverser 70 an mwan pase. Resaman, in annan en spektak an son loner, kot bann santer in enterpret son bann sanson, e Prezidan Faure ti osi rankontre li State House pour remersye li pour son kontribisyon ki in fer dan lanmizik Sesel. E dan sa reportaz ki swiv, nou konn en pe plis lo sa santer. Wi, devan Bondye pe apel mwan nwit e zour, pour mwan eksplike e konfese. E anplis, mon pardon napa kondisyon. Mon pli prefere mars ver Bondye ki mars ver zonm. Mon pli krwar dan son promes ki promes zonm. Mon pli prefere donn mon lavi pour son lanmour, ki plito donn mon lavi pour lorgey zonm. Mon papa i en dimoun serye, vreman strik. Depi ki mon annan konnesans, i ti vreman serye dan lakour ek nou, bann zanfan sirtou. E pandan grandisman, i en dimoun ki'n donn mwan bokou legzanp. Diferan fason dan ledikasyon, dan sirtou son lanmizik osi tou, ki'n enspir mwan bokou. E ziski i en dimoun ki si i anvi fer keksoz, i pou fer. Nenport ki kote, si i anvi fer sa keksoz, i pou fer. E i en lakonplisman ozordi ki son bann sikse ki i'n fer dan lanmizik. Mon war pour dir sa i en keksoz ki kekfwa a tre zenn az i ti pe mazinen pour li fer, be mon vreman kontan ki i'n arive fer li. David Jean Philoré ti ne le 17 Zen 1949, Baie Sainte Anne Praslin. Savedir sa lannen i selebre son 70 an. In fer son letid primer kot lekol Baie Sainte Anne e letid segonder kot Seychelles College. Apre son letid segonder, David Philoré in fer en an Lafrans kot in al etidye animasyon kiltirel. In osi fer 3 mwan Moris e 6 mwan La Réunion pour lezot formasyon. Son lentere dan lanmizik ti konmans a laz 12 an ler i ti sant dan group lakoral legliz Baie Sainte Anne Praslin. Se la kot i ti konmans ganny lenspirasyon pour li vin en santer. David Philoré pa'n form par okenn group mizikal, in plito en santer solo. I zwe diferan lenstriman mizikal ki konpri gitar, lorg, armonika, tanbour moutya, zez e bonm. Toudilon son karyer lanmizik, David in sant diferan zanr sanson, me bokou son bann sanson in plito spirityel. Ou mon lafors dan mon febles, ou mon lazwa dan mon detres, ou mon lalimyer dan letan fernwar. O mon Zezi, vin delivre mwan. I annan plizyer santer ki'n enterpret son bann sanson. Enn sa bann santer i Mervyn Camille. Mervyn i dir ki i ti'n deside pour enterpret bann sanson David Philoré akoz son bann sanson i pozitiv e relevan dan lavi toulezour. David li menm li, son bann lanmizik i bon, i vreman bon. Son bann parol, i annan en kantite keksoz ki ou kapab tire ladan ki pozitiv. David li menm li, i dan tou sort kote li. Sanmenm si ou pou ekout bann sanson ki mon'n fer pour David, i annan politik, i annan patriyotik, i annan sanson, i annan spirityel. Apre i annan sanson lavi toulezour. David i dan sa kat zafer li. Prezan letan mwan mon get son bann lanmizik, mon get son bann lyrics, son bann lanmizik, mon dir be David in fini konmsi global tou sa la. E se sa ki'n pous mwan. E osi leker in ouver, letan mon'n apros li pour mon fer son lanmizik. E mon premye sanson ki mon ti konmans, ki mon ti fer, mon rapel, ki mon konmans sante, i Mon Le Konverti. Mervyn i dir ki ziska aprezan in fer trwa album kot in enterpret bann sanson David e i dir ki dimoun i dir li ki lo sa bann sanson ki in enterprete, son lavwa i parey pour David. I dir ki sa i akoz i esey imit lavwa sa santer ler i pe sant son bann sanson. Tou sa bann pti nwiyans ki i fer, akoz David letan ti pe sante dan Verve Studio, mon ti la pe fer backing ek li mwan. E li i dir mwan li, konmsi sa fer li koumsa, fer li koumsa, koriz li koumsa. Me mwan mon fer li koumsa. Prezan la mon kontinyelman, si ou pou dir mwan, sa zanfan rezete la, letan mon pou sante, petet ou pou dir mwan, be la, lavwa i en pe parey pour David. Akoz mon fer si mon sey anmenn li lo sa nivo. De semenn pase, Prezidan Danny Faure ti rankontre Msye Philoré State House. I ti akonpannyen par son madanm e enn son garson lo sa vizit. Koman sa va? Oh, wi. Byen kontan. Se enportan, wi. Mon byen kontan ou kapab vini. Ti moman mon ganny rekonnet, mon ganny gete. Resaman, in annan en spektak ki'n organize an loner David Philoré, kot plizyer santer in sant son bann sanson. Pandan sa spektak, enn son garson, Lenny, ti osi enterpret enn son sanson. Ler mon papa ti apros mwan, i ti dir mwan, be, i annan de trwa artis pe sant mon bann sanson, ou pa ti a kontan konmsi pour partisipe? E mon ti pran sa loportinite dan mon menm, mon ti dir, be oke, mon a eseye. Ki sanson ou ti sante? Mon Le Konverti. Akoz sa? Akoz ou swazir sa enn? Sa sanson, i en sanson ki'n tous mwan menm, parey dan bann sanson mon papa. In tous mwan en kantite akoz parey ou konpran si ou ekout li byen sanson, konmsi in pas dan staz dan son lavi, ki'n sey tou fason. Be se sel fason ki pou fer li, ki pou geri son bann problenm ki'n pas ladan, se pour li rezoli konverti, pour swiv Bondye. E sa in tous mwan en kantite, ler ti pe swazir sanson, mon dir, be, why not? Mon sant sa enn ki la. Mon le konverti, mon le rezoli, sa menm lavi bezwen. Prepar nou semen pour demen. Mon'n fer pese parey nenport ki, mon'n plere parey nenport ki. Si en zour i annan en pardon, mwan osi mon a benefisye. Msye Philore i dir ki i apresye ki in annan en spektak an son loner kot bokou son bann siporter ti'n desann pour vwar sa spektak. Wi, annan dimoun ki rekonnet mon sanson. Annan dimoun ki met mon sanson an memwar. Mon santi mon siporter. Mon santi mon parey en santer lasosyete. Mersi pour sa gran, gran zes zot in fer. Epi mwan, zot in siport mon bann sanson. E mon ti a voudre Bondye ti a tenir mwan ankor. Fer mwan byen. Mon lasante ti a pli amelyore. Mon kapab debout, get zot face to face lo en podyonm. Mon ti a kontan bann siporter kontinyen siport nou Fondasyon Kiltirel, nou lanmizik kiltir, sega, moutya, lanmizik ki afilye avek kiltir. Mon dir zot pa bezwen sante bann zenes. Nou met latous kreol, latous nou kiltir dan zot sanson. Apre mon ti a kontan dir zot, sa ti sanson Bondye, espirityel. Akoz nou la akoz Bondye. Si ozordi mon ankor vivan, gras a Bondye. Akoz ler ou siport Bondye, Bondye i get ou. Pa siport Bondye, Bondye pa get ou. Mon 52 an depi mon pe sante. Mon tonm dan move tan, dan bon tan, mon sant pour nanryen, mon sant pour bann football club, i annan football club lontan. Football club, sant lopital, bann ners. Bann sant, bann ti evennman ki annan, zot kriy mwan sante. La isi mon'n deza vini sante pour Msye Mancham, Msye René. Mon sant kantite. Fer plezir Sesel. Mon travay pour Sesel. Mon al partou dan pei dimoun. Mon rekonnet, mon fer Sesel ganny rekonnet. An Kenya, Tanzania. Vi ki mon dernyen garson, dernyen zanfan, mon pa'n vreman eksperyans sa konmsi ler i ti dan lanmizik, akoz mon ti ankor en pe pli zenn. Mon eksperyans ler ki i ti'n aret sante, selman i ti kontan ekout son bann sanson toulezour. I ti zwe son CD, i ti mete, i ti dir nou mete, i a ekoute. E i kapab ekoute, ekoute, i osi sante an menm tan. E parey nou osi tou, annan de ler nou sante, mon manman osi sante. E koumsa, an grandisan, mon eksperyans sa. Mon ti anmenn mon traka, ti pa, ti pa, mon ti siport mon mizer, koumsa, koumsa, mon ti kasyet mon douler anba en sourir. Mon rekonnet tou mon bouro ek en sourir, zalouzi lo zot figir, en lepe anba zot semiz, pe vey lanbeli pou pik mwan. Se lo sa not osi ki nou pou termin bilten pour tanto, me avan kite mon rapel ou bann pwen prensipal. Premye delegasyon Sesel ki pou partisip dan 10yenm Zwe de Zil Moris in kit pei ozordi e zot in byen arive. Nouvo resers ki siport nominasyon propriyete Grand Police konman en landrwa avek labote natirel eksepsyonnel i ganny prezante avek piblik. Lakantite touris ki'n vin Sesel depi Zanvye ziska Zen sa lannen in sirpas performans lannen pase pandan menm peryod. Sekreter Zeneral Nasyon Zini, Antonio Guterres, in lans lapel pour solidarite enternasyonal letan in vizit landrwa Mozanbik ki'n ganny afekte par en siklonn, sa ti pli boner sa lannen. Vwala, bilten terminen. Mersi pour latansyon. Bonswar e pas en bon lasemenn.